Nyob zoo na, hnub no tuaj mus saib nplej na. Ntua tau ib hlis ob hlis no tsis tau tuaj saib li ces hnub no tuaj saib. Thaum ntawd xav tias ntshe nplej tsis zoo no, ntua ua dog ua dig rau xwb, thaum ntawd mas nplej sib tiag tiag, cuag txhos xyab xwb na. Muab ntua tas tau ib hlis ntau no tuaj saib mas ntsuab thoob teb, ntsuab xiab na, zoo tiag tiag. Peb qhov teb no mas txeb no kuj zoo thiab tab sis mas yeej zoo tsis tau npaum li qhov no na. Ces xyoo no ces ho yuav me ntsis tshuaj los ywg ywg rau thiab ces cov nroj ho lwj rau hauv muaj chiv thiab, ho av ho lwj thiab ces cov nplej ho zoo zog na. Cov nplej xyoo no zoo lawm ntau, zoo ntsuab xiab xwb na, nej saib mas ntsoog ntu nciab na. Xyoo no ces muab luaj ib qho sab nraud ntxiv lawm ces kuj ntau tsawg na. Daim no yog daim thib ib na, daim thib ob yog daim no ib kuv mus, peb mus nthua tod kuv tsom tsom peb saib na, daim kuv tias tuaj nthua nplej hnub xub thaib na tuaj kheev ua teb na, daim ntawd daim thib ob. Daim ntawd kuj tsis ntau tsawg thiab, cog tas plaub hnab noob na. Ho daim no ces kuj tsis ntau pes tsawg thiab mas kuj yog ob roob ob hav thiab. Muab xav li hais tias xyoo no ua teb yog ob daim teb yom, ob daim teb nplej no ces kuj cog tas tsis ntau thiab yom, kuj cog tas li 13 hnab na, 13 los yog 14, 13 hnab ib nta na. Yuav luag 14 hnab xyoo no. Ua li hais yog nplej txawj zoo ces kuj tau thiab, yog tsis zoo ces kuj tham maj das, yog tias txawj zoo, yog zoo li no lawm li no mas tej zaum kuj yuav tau thiab na. Nplej siab tiag.